Dobra, lecimy. Witam wszystkich na 38. trefie zorganizowanym przez Demokratyczna Unia Regionalistów Śląska po Górnym Śląsku. Czemu taką nazwa? Synki tu, Adrian, Artur i Przemek, mają takie trochę, by padać, dziwne hobby. Zwiedzają, eksplorują, realizują po różnych opuszczonych placach, grubach, zakładach przemysłowych. Insza rajza jest w tego, że musimy sobie w języku śląskim wymyślić na to jakąś nazwę. W języku angielskim mamy Urban Exploration, w skrócie URBEX, po polsku jest eksploracja miasta. A my musimy sobie jakiś termin na to wymyślić, fachowy, profesjonalny. No i synki będą opowiadać właśnie o realizowaniu, o opuszczonych placach wszystkich tutaj na Górnym Śląsku. Wiadomo, każdy może idzie realizować nie jedynie na Śląsku, ale my się chcemy skupić na Śląsku. No i synki do dzieła. To ja najpierw się zapytam, co trzeba mieć, żeby tak realizować jakby? Co trzeba mieć? Najwięcej to trzeba mieć czasu, żeby to pogodzić z życiem rodzinnym, żeby generalnie kobiety w domu były wyrozumiałe, żeby w niedzielę zamiast iść rano do kościoła albo coś innego porobić, to się spotykamy i generalnie jeżdżymy po fajnych, ciekawych miejscach u nas tu na Śląsku, ale nie tylko. No i to jest w tym wszystkim najważniejsze, żeby znaleźć ten czas i po prostu znaleźć też jakieś ciekawe, fajne miejsce, na które możemy jechać, ale z reguły z tym nie ma problemu. Trochę sam jeszcze tego zostało u nas na Śląsku i po okolicach. No i tak generalnie staramy się każdą niedzielę spotkać, jakiś plan obmyśleć, no i dalej jadę. No a tych miejsc jest wbrew pozorom bardzo dużo. Mogłoby się wydawać, że jakaś tam się nie idzie tego doszukać, a tak naprawdę to prawie na każdym kroku idzie przejść jakąś tam ulicą Einfachtem i za chwilę się znajdzie jakiś familok stary, cokolwiek nie. Tutaj u nas jest taki teren, co kopalnie jest dużo różnych innych takich zakładów, no i to jest jakby tutaj ten taki nasz kunik, jak to się go do, szukamy tych miejsc, chociaż szukać nie trzeba, bo jak to się go do, kopalnie wystają z ziemi, widać je z daleka, no i w różne sposoby staramy się dotrzeć do tych miejsc no i potem je w internecie pokazywać. A czemu to jest insze realizowanie? Na czym to polega, to insze? To jest ciężkie pytanie, nie? Bo jakby każdy łazi, nie wiem, po parku, po jakimś, nie wiem, po muzeach, a my łazimy po rozpadających się grubach, hutach i tu chyba jest te inne realizowanie. Pokazujemy coś, czego już nie ma, czego już jakby nikt z ulicy nie zobaczy w pełnym ruchu, a my to oglądamy jakby ślad historii. Gotujemy zawsze tak, że staramy się pokazać to, czego normalnie człowiek po prostu... Zawsze staramy się pokazać ludziom to, czego normalnie oni nie widzą. Często przejdą koło jakiegoś budynku, obiektu, wydaje się po prostu niepozorny, a w środku po prostu on jest zaniedbany, opuszczony i widać po nim ten upływ czasu, dlatego zawsze godamy, że miejsca opuszczone są wszędzie i no, trzeba po prostu je znaleźć. I tak czasami godamy między sobą, że nie wiemy jak jechać i mówimy, już tam nic chyba nie ma, mówię, one są zawsze i no po prostu to jest kwestia, żeby tam puknąć i znaleźć to miejsce. Ale powiedz mi, bo ja też się tym kiedyś bawił, są jakieś zasady w tym realizowaniu, tym urbexie, jakie to są zasady, no czego nie idzie robić? Zasad jest dużo, najważniejsze to jest zostaw ślady po sobie, nic nie zabieraj. Także najgorsze co może zrobić taki eksplorator, to wejść w takie miejsce i po prostu je zdewastować, zniszczyć i nie zostawić nic dla innych. U nas w Polsce generalnie są tak popularne, że jak jest coś fajnego, to zawsze się znajdą też ludzie, którzy po prostu przyjdą, żeby to rozwalić, żeby po prostu ci inni nie mogli czerpać z tego przyjemności i radości. Tak to generalnie wygląda. U nas na zachodzie jest podobnie, bo też docierają do nas sygnały, że i w Holandii, i w Belgii jest tak samo. Są fajne miejsca, super opuszczone domki z wyposażeniem, ale są ludzie, co przyjadą, rozkradną, rozwalą, porobią zdjęcia, ale inni już nie mogą porobić tych zdjęć. Także to jest podstawowa zasada, nie niszczyć. No, a u nas na Śląsku też to było tak, że jak jest fajne miejsce, typu kopalnia, jakaś huta, często pojawiają się zorganizowane wręcz grupy, które zajmują się złomem,
i generalnie całe to rozkradają i potem już naprawdę nie ma po co łazić nawet. A to są będą obiekty przemysłowe, czy na przykład prywatne jakieś budynki z ciekawą legendą? No ja, no to, jakby, to nie jest no tak, że na Śląsku mamy gruby i mamy huty, bo jest dużo familoków, domków, Ja szpitale, szpitale, jest tego dość sporo tutaj u nas na Śląsku, no jednak kaj się człowiek nie wejrzy, tam jest jakiś budynek, czy to właśnie familok, czy właśnie jakiś szpital. A to macie listę jakoś, czy tak jak wam się to Na widzi, początku- albo się dowiecie? Na początku staraliśmy się jakby robić jakąś listę tych wszystkich miejsc, a teraz tak w niedzielę się spotykamy wszyscy razem i czasami nam się zdarzy całą niedzielę jeździć, nie znaleźć nic, a czasami jest tak, że niedziela jest godzina 7 na wieczór, a my dalej rezymy. No to na kolej jeździcie, czy nie? Nie, no autem jeździmy. Nie? A jak z bezpieczeństwem? no tu trzeba jednak zwracać ta uwaga na wszystko, no bo powiedzmy, że taki domek jakiś tam mały, czy to jednorodzinny, czy familiok, stwarza, że tak powiem, jakieś mniejsze zagrożenie. No i tam trzeba uważać na jakieś stare schody, dziura w zoli do piwnicy, żeby nie wlecieć, albo żeby mi coś na głowa nie zleciało na strychu. No a takie już większe, jak jakaś fabryka czy kopalnia, no to tam już trzeba uważać na wszystko. Oczy dookoła głowy, jak to się godo. I nie skupiać się ino na zdjęciach, tak jak my to robimy, czy na filmach, ale trzeba właśnie wiedzieć o tym, że może być dziura i to już nie jest jedno piętro, kaj sleca i się poczaską i no faktycznie sleca 10 pięter na dół i po tym to już nie będziemy miał w to realizować. Tu jest chyba druga taka zasada, nie? Że przynajmniej tutaj u nas na Śląsku po takich jakich właśnie grubach czy hutach nie łazi samemu, nie? Dlatego nas jest 3. Bo w razie jakby jakiekolwiek było, nie wiem, cokolwiek by kogoś przysypało, ktoś by śleciał, no to zawsze jest ta możliwość zadzwonienia na pogotowie czy coś, nie? Albo ogólnie jeden drugiemu pomoże. A współpracujecie z innymi grupami, czy to każdy sobie w sobie? To ja opowiem dzisiaj, że to jest... Jakby to nazwać, Kero niekoniecznie chce pokazywać te miejsca i no bardziej łazi po to, żeby to rozszabrować. A jak są te miejsca zabezpieczone, to co wtedy robicie? Jak są, powiedzmy, okna za tym, jak jest krata? Staramy się znaleźć jakieś wejście do środka, no ale nie zawsze się da. No, Bo to też nie łazi o to, żeby teraz wywalić drzwi albo poczaskać okna. I no bardziej łazi o to, żeby znaleźć jakieś miejsce, jakoś dziura i wejść do środka. No bo tak gadają, że opuszczone miejsca, które nie mają właścicieli. Każde miejsce ma jakiegoś właściciela. I no zależy od tego, czy jest jakby chce z nami gadać, czy niekoniecznie. Bo czasami zdarza nam się po prostu, bo to też nie łazi o to, że łażymy no po opuszczonych miejscach, bo czasami nam się zdarza wleźć czy do urzędu miasta, czy normalnie ludzie łażą, nie? Więc to nie jest opuszczone, nie? Najgorzej to jest właśnie z kopalniami, że są grupy, co wcipują potem, że to jest opuszczone. Żadna kopalnia u nas nie jest opuszczona tak naprawdę, bo wszystkie kopalnie mają właściciela. To, że one są tam wygaszone, czy nie ma na nich wydobycia, ale nie ma tak, że jest opuszczona i to jest potem tak, że my idziemy, załatwiamy gdzieś zgoda, żeby ciężko uzyskać. Po nas potem przychodzą ludzie, też mają ta zgoda i oni to wcipują na grupy, że to jest opuszczone, nie? I to się potem gryzie z tymi zasadami, bo my wyznajemy zasada, że kopalnie nie są puszczone, mają właścicieli i staramy się udokumentować i zapamiętać. A są ludzie, którzy po prostu przyłażą, żeby sobie po nich połazić, żeby potem wciepnąć na jakąś grupę urbexową, że są puszczone. Nie? To się nie da z naszymi zasadami. Bo A co jednak to znaczy wciepnąć na grupę? Bo to chyba nie wszyscy... ogólnie w internecie, na Facebooku jest masa grup urbexowych, opuszczone miejsca, zapomniane miejsca, porzucone miejsca, urbexowych stron jest masa i tak dalej. No i na te grupy kiedyś trafiały stricte miejsca, które są opuszczone. Ale Robicie zdjęcia, My robimy zdjęcia, ale wyznajemy zasada, że nie wciepujemy tego na grupy opuszczone. Są grupy typowo kopalniane, typowo śląskie, no i tam wciepujemy nasze zdjęcia. Nie dajemy po prostu, powiedzmy, dostanemy zgodę od SRK na jakąś tam kopalnia, idziemy, robimy zdjęcia i potem to wciepniemy na grupę opuszczone. No to się, mamy swoje zasady, coś co nie jest opuszczone, nie piszemy, że jest opuszczone. No, tak jak wiadomo, grupy mają swoich właścicieli i to jest aż nietaktowne i nieetyczne, żeby wciepywać potem to na grupa za opuszczone miejsca, no bo to nie jest opuszczone miejsce. Także. I to potem powoduje takie różne tego typu niesmaczki i może nie haje, ale niedomówienia, więc
Jeśli chodzi o te zasady, my wyznajemy takie i dlatego staramy się w trójkę jeździć. Czasami tutaj z koleżanką jeszcze jeździmy, co siedzi przed nami i raczej ci mówimy jeszcze we swoim gronie. Nie spotykamy się też z innymi, bo to potem właśnie się różnie kończy. Mamy swoje grupa, swoje zasady, nie wchodzimy w nikomu w droga i robimy swoje. Ja tak troszeczkę nie skoro przyszło i słyszę wszystkiego od początku, a czy wy również nawiedzacie takie kopalnie czy gruby, które przestały pedrować na przykład na początku XX wieku? To chyba no, I jeszcze zadam kolejne pytanie, czy również nawiedzacie takie miejsca po Biedaszybach? po Biedaszybach nie... Tereny Biedaszybów i te stare takie dukle. To mogę powiedzieć, ale tak już całkiem dawno kiedyś za Wajtla my takie coś mówili i jakby nie klasyfikuję do tej naszej eksploracji teraz współczesnej, a jeżeli łazi o jakieś stare grupy takie, no to bardzo mało jest śladów tych biedaszybów, czy tam tych budynków pozostałości, jak się coś znajdzie, ale to zazwyczaj jest tak, że jakiś budynek na powierzchni został, jakaś maszynownia i nieraz już to są same cegły, leżą gruz. Niekiedy się zdarzy, że jakoś firma na przykład się wzięła i tam wynajęła ten budynek, czy go nawet i kupiła i oni z tej maszynowni przekształcili, oni się tam coś z niej zrobili, ale po budynku często widać, że to była maszynownia, bo widać otwory polinar zamurowane, coś i jest naprawdę bardzo dużo tych kopalń takich tutaj wokół nas i to akurat tutaj staramy się oglądać, a te co na początku XX wieku, no to ciężko coś znaleźć. Najczęściej właśnie to jest kubka gruzu, albo nie ma śladu i no mamy mapa, że to kiedyś tam było, a już nie ma. No, zresztą akurat na takich terenach ślady po Biedaszybach są bardzo wyraźne. Tam są tysiące otworów. To był las i las to zarósł i nie zostało to zagospodarowane przez człowieka. I są, tak jak powiedział, są tysiące otworów. Ludzie to mylą z bombardowaniami z okresu II wojny światowej. To nic podobnego. To są właśnie takie, te wszystko głębsze, całkiem płytkie, bo trzeba powiedzieć, że w tamtych czasach federowali też na różne sposoby. Są nawet teraz, udało mi się zlokalizować dukla wykutą w skale. 20 metrów. A kaj to tak jest? To jest, powiem panu tak, to są lasy, trudno to nazwać, jest to las na pograniczu Dziewięcka, Ormontowic, Bełku, Jaśkowic. To są tereny totalnie kiedyś były eksploatowane przez nielegalne wydobycie. Jeden z największych tu na Śląsku. Oblicza się, że tam było około 3000 otworów zdobytych. Około 3000, może nie dużo więcej. Poza oczywiście tymi starymi grubami, które funkcjonowały w XIX i XX wieku. Ta gruba, tych grubów tam było kilkanaście. Są nawet kamienie jeszcze pozaznaczone, że inna historia. Ta gruba, o której bym chciał wspomnieć, pozostały jeszcze fundamenty, po szybie, otwory i wielkohołda. To była gruba, się nazywała Żaneta, ona przestała federować w granicach 1910 roku. Ale mnie się zdaje, że to jest zupełnie osobną historia i gotka, bo my teraz gadamy o miastach i to nazwa urbes. Nie, no bo ja nie na początku się odnosi do miast, do terenów zurbanizowanych, więc to na kolejny trefce zostawimy. Ja tak właśnie chciałbym dodać, że to jest taki jakby, idzie powiedzieć nawet większy odłam tej eksploracji, którą chyba mogę powiedzieć za nas trzech tutaj nie w naszym kręgu zainteresowań, do takich miejsc... Bo nie było i oni słyszą na początku tak. Do takich miejsc myślę, że trzeba się całkiem w ogóle inaczej przygotować, bo tam już myślę, że bez hełmu, bez jakichś aparatów takich podstawowych, ucieczkowych czy czujników wielogazowych nie złazi, no bo wiadomo, to jest już pod ziemią, tam może luftu nie być, tam może być dużo innych rzeczy, które mogą się na głowę zawalić, no i wydaje mi się, że faktycznie jakieś takie całkiem inne przygotowanie niż do tego, co my robimy. I z kuli tego chyba takie rzeczy, takie miejsca odpuszczamy. No bo tutaj się można odnieść właśnie do tego bezpieczeństwa. Nie? Jak jakiegoś miejsca nie znamy, nie mamy jakiejkolwiek informacji na ten temat, to też tam nie łożymy, no bo Biedaszyby, no nie oszukujmy się, to są dziury w ziemi, nie? Więc jak się człowiek nie przygotuje i nie wie jak idzie, to można slecieć i się narobić krzywdy. Albo nie wyleć wcale. Właśnie z tymi grubami z początku, albo z końca, no bardziej z początku XX wieku jest też ten problem, że
też zazwyczaj po tych kopalniach powstały no, jakieś dziury w ziemi, kąsek muru, kubka gruzu i to jest tyle, nie? I raczej nas mało, znaczy mało. Historię chcemy poznać, ale raczej staramy się nie łazić po takich miejscach, no bo no to się prosi o wypadek. A tu Adrian dodał o kubce gruzu. No i właśnie Piekarej niedawno, kopalnia, którą my w sumie od 1,5 roku obserwujemy, jak ona była likwidowana. I ten etap można podzielić Kamil Łazina na 2 razy, bo był etap, kiedy udało nam się załatwić zgodę od SRK, bo ona była właścicielem, kiedy kopalnia była likwidowana. Udało się uzyskać taką zgodę, no to jest strasznie trudny temat i długi, żeby zdobyć taką zgodę, to rok czasu wszystko zajęło. Dużo czynników zewnętrznych na to wpłyło, no w końcu się udało, więc była część, którą zrobiliśmy z SRK za jej zgodą, za co też im dziękujemy, bo nie każdy taką zgodę otrzymuje. Ale przeróbka i sortonia była węglokoksu. No, tam się udało wchodzić, że tak powiem, z boku, fajnie się właziło, bez żadnych problemów, bez skokania, bez okien, po prostu się szło. Łatwiej było chyba tylko w Karwinie na łazach, kamy po prostu sobie poszli, całą kopalnię obłazili 2 razy. No, a macie jakieś tlenomierze, metanomierze, coś Nie, to my tam sprzętów? nikt na to nie zważymy. Nie. Nie, raczej nam zdarzy znaleźć tak faktycznie jakiś drożny szyb, to dosłownie jedne, nie wiem czy to idzie nazwać piętro, ale jedne schody na dół, żeby kupnąć co tam jest tak z ciekawości, ale dalej nie, no bo to jest gruba, no tam już to są inne prawa i wiadomo, tam już trzeba mieć co innego na uwadze, nie? Ja, my no to co na wierchu, nie? Tylko w tle doleciały właśnie to są właśnie zdjęcia, to były akurat wieża szybowa i jeden, jego maszynownia, były tam 2 przedziały, szyb wschód i zachód, no niestety obu już nie ma. To już jest końcówka właściwie, to było 3 miesiące przed likwidacją, jak nam się udało tam porobić generalnie zdjęcia. Dużo nie zostało, ale no koła zostały, silniki jeszcze były. Dużo niestety sprzętu już zniknęło, bo to wiadomo, część poszła na Bytomia, część była sprzedana. Ale w tym momencie tego już w ogóle nie ma, został ino ślad po tym. Pusty plac został tak naprawdę. Ktoś się Was pytał potem o te zdjęcia, chce to archiwizować jakoś, albo... One często trafiają do SRK i może je tam wykorzystywać tam do swoich celów marketingowych, nie? Także to działa na tej zasadzie. Ale żadne muzeum ani... Nie właśnie, to Nie, jest... no, czasami się do nas odezwie jakoś gazeta, jakaś ma jakiś taki artykuł, do którego im to pasuje. A tak raczej to bierzemy jako do nas pamiątka, no bo jakby to za chwilę tego nie będzie, nie? Po prostu. No, zaraz tego nie będzie, a jakieś wystawy albo takie właśnie, takie trefy jak... No to tutaj idzie taki przykład podać sprzed dosłownie 5 dni. W zeszłym roku, we kwietniu, my taką wystawę u siebie w Chorzowie zorganizowali. To było ale taką nietypowo naszych zdjęć, no zaprosiliśmy tam 16 ekip, idzie nazwać, z Polski. Przyjechali tam, każdy te swoje zdjęcia powywieszał, pokazał. Prelekcje były różne i właśnie teraz 4 czy 5 dni temu, 14 dokładnie w sobota, zrobiliśmy drugą taką edycję. No i tam te zdjęcia się pokazujemy, ludzie mogą to oglądać z zewnątrz, bo to jest akurat w takim miejscu, kiedy 24 godziny na dobę idzie pooglądać. No i po tym całym, nazwijmy tu otwarciu, my się te prelekcje tam przeprowadzili między sobą, wiadomo, jakieś doświadczenia powymieniać, bo każdy jednak to inaczej widzi, no i tak to właśnie wygląda. Planujemy następną za niedługo i zobaczymy. Myślimy na tym, żeby zrobić o samych kopalniach, bo to jest zawsze złączone z różnymi tam innymi tematykami. Myślimy na tym, żeby też stricte o samych kopalniach zrobić, czy skupić się na jednej kopalni, która była już jej tam, nie ma, to jest taki właśnie plan, żeby typowo na kopalni się skupić, a nie tam jeszcze na tych wszystkich domkach i tak dalej. To jest właśnie maszynownia Juliana II, to była najmłodsza wieża szybowa, no też już jej nie ma, została tylko wieża szybowa numer 1. Miasto Piekary nie było, bo to jest często, to jest tak, często jest mówione, że SRK burzy. Oni mają takie zadania i takie mają postawione cele. Natomiast często jest proponowane miastu, żeby przejąć jakieś obiekty. Tu niestety Piekary śląskie nie były zainteresowane. Były plany, że SRK chciało przenieść obie maszyny wyciągowe z Juliana IV. To była zabytkowa maszyna wyciągowa, przyjechała w latach 50. z Wałbrzycha aż z byłej kopalni Kroby, jak się nie mylę. Więc to był unikat na skalę światową, maszyny Siemensa. Niestety miasto nie było zainteresowane, nie przejęło tego, no i zostały tylko wysokościomierze, które stoją od budki ochrony. Także no niestety wszystko poszło na złą praktycznie. No i tak liftik teraz został, jedna wieża stoi do dzisiaj i resztka tej przybichy tam była już taką prawie że zbulona i śladu nie ma, tyle co ta wieża tam stoi, to ludzie
to jest też tak, jak to się go to zawsze... My mamy co oglądać, jak coś ustanie, a jak ktoś bulą, to już o tym tego nie widzi, nie? A czy mówicie o kopalni Andaluzja, czy... Tropicali. Julian. To jest Julian. To jest To stary Julian. W Tychara były dwie kopalnie. Ja, Andaluzja i Julian. Julian, no to o Julianie. O Julianie, a Ja. o Andaluzji tam już nie ma nic. tak? Po Andaluzji zostało jakieś właśnie kubka gruzu, jakieś betonowe płyty i to jest tyle, co zostało po Andaluzji. I tam to Tam nie ma rozebrali. nic. Rozebrali do ostatniej cegły, nie? Jesteście z Chorzowa, czyli tak, kopalnia Barbara Chorzów, Barbara. wyzwolenie i tamte strony też macie spenetrowane? To są tak, bo to są częściowo obiekty jeszcze działające, No, czyli... właśnie czyli Barbara jest Wygląda na Chorzowie, jest Ja. na pompy no działają. to akurat Nic Barbara, więcej. Barbara to jest kopalnia, którą w zasadzie widzimy dziennie, bo mieszkamy dosłownie Z Kolumpy, nie? 800, nie to chyba, że to do innej. Żeby nie mylić. Ja, no, Wyzwolenie, Barbara i Chorzów. no to Barbara to było jedne z 4 pól zapasowych kiedyś na samym początku kopalni Król i oni to potem podzielili na 4 pola, nadali nowe nazwy. W 1937 roku połączyli to właśnie z tym polem drugim Wyzwolenie, ona się nazywała Barbara Wyzwolenie. No i wszędzie tam w internecie idzie przeczytać, że ona została zlikwidowana w 70, ale to jest nie, że zlikwidowano i no była połączona z kopalnią Chorzów i wtedy się utworzył ta ostatnia taka nazwa Barbara Chorzów, która była zlikwidowana w 93 roku. I tam na tej Barbarze Chorzów właśnie jest jeszcze pompownia, ona stoi, pompuje, ona będzie długo, bo nie muszą ta woda z dołu Gary, Bytom, Chorzów, oni muszą to odwadniać. Siemianowice też nie tam. Na Siemianowice jest Bańgów, co my niedawno byli właśnie Richter, bo tam się właśnie udało na tych zgodach to przejść wszystko. No a na taką ciekawostkę, jak to się godo, co w zeszłym roku, że znalazł, bo poszła właśnie Kajta Barbara była, kopalnia ta pierwsza, to były szyby Barbara 1 i Barbara 2. No i tak właśnie jak godo jak na początku, idę oglądam tam, jakiś stary budynek, maszynownia, widać, bo dziury są zamurowane, no to jak są te dziury, to idę obejrzeć tamta strona, jakaś może będzie dekiel. No i tak się okazało, że jak poszło za te garaże, to że znalazł dekiel, ale szyb, który był niezasypany, nie? No i próbowałem to do Wyższego Urzędu Górniczego zgłaszać, do zarządzania kryzysowego wojewody, do Chorzowskiego i wszyscy mnie, jak to się go olewali, wszyscy mnie pytali się, po co żeś tam maził, albo a to w jaki sposób się wyobrażacie, że tu jest 200 metrów dali przedszkole, szkoła, dzieci łażą, dom kultury, bo to jest dosłownie za domem kultury, no i garaże, to nie jest jakaś tam zadatku za garażami, to każdy musi tam ekstra łazić i no idzie do swojego garażu i zrobi krok dosłownie metr w prawo. No i nie chcieli jakby podjąć tematu, ja to próbował nagłośnić też, udało się trochę to nagłośnić. Jeszcze my w ten sam dzień wieczorem pojechali i opuściliśmy kamerę z lampą tam na dół i się okazało, że 25 metrów na dół jest, bo my się knutek zrobili na sznurku, potem jak było na dole zmierzyli, nie? Jeszcze jakiś dekiel, bo na dole słychać woda. No i taki już całkiem po tym jak to się nagłośniło, to dostaję takie stare mapy na maila od ludzi, co no bardziej są w temacie, nazwijmy to, bo obok jest dosłownie 50 metrów drugi szyb, który jest zasypany pod są dekiel. Na 63 metrach przebiegła ta główna kluczowa sztolnia dziedziczna, która idzie od Zabrza aż do Chorzowa, nie? No jak to tam, czy ktoś miał na celu to, że tak powiem, nie wiem jak to nazwać, ukryć się nie, ale po prostu nie chcą od drugiej strony i po 3 dniach faktycznie przyjechali z taką wielką płytą betonową, położyli na to oni stwierdzili, że to była ta biała kultury, to jest. Tam była kiedyś późna artystyczna i tak dalej. Dalej jest. I dalej to jest. Dalej jest. W Kierunionie było, nie? Ale to jest dosłownie od tej kuźni, no bo tak jak kuźnia, to za rogu była maszynownia, no i naprzeciwko te garaże, tam tych garażów chyba jest z 10 albo ale generał ta podkowa ułożone, no i w tej dziurze, to chyba już wtedy tak stawiali, to wiedzieli o tym, tak to ustawili i od zadku jak się wlezie, to tam zaroje ta dziura. No Serbia, to jest widok równo sprzed roku, w maju to było właściwie. Widać jeszcze cała kopalnia stoła. Wiadomo, że w środku różne rzeczy się działy, ale to jest cały widok na kopalnia z Juliana IV, z drugiego. Tu mamy Juliana IV, Juliana I. No i charakterystyczną, którą sortownia, płuczka wraz z sortownią, które były widziane z autostrady A1. No teraz właściwie z sortowni i z płuczki to jest właściwie no taki mały kikus został. Także tak to fajnie wszystko wyglądało. Kopalnia, mimo że dosyć nowa, bo z lat 50., to charakterystyczna cegła sprawia wrażenie, że jeszcze na dużo starszej kopalni, więc klimat był taki typowo przedwojenny, można powiedzieć, więc fajnie tam w środku było.
No ale tak jak godą, z tego już został ten Julian 1, bez nadszybia, bez maszynowni. Tak to się skończyło w piekarach, także piekary zmarnowały szansę, mogły więcej z tego wyciągnąć, zrobić jakąś fajną izbę tradycji, muzeum jakkolwiek, nie będzie tam nic, no bo nie wiem jakie oni mają plany na to, że ustawili sama wieża z uciętymi schodami, trzeba na nowo wszystko robić, a tak naprawdę... No pomnik, no ale pomnik, no. Jak tam nie są schody, to tu będzie wieża. Można było więcej, ludziom można było pokazać jak wyglądało górnictwo w piekarach, a sam pomnik to... Jak już się uparli na to, że chcą mieć z tego pomnik, no to już mogli połączyć to z wieżą widokową, nie? No, To jeszcze mamy, bo to po jest... schodach to się wleźć na wiem, no Chorzów pokazał, że da się wykorzystać jakby wieża jako... Znaczy to nie jest jakby dużo roboty, no jest, oczywiście, no są jakieś pieniądze, ale fakt jest taki, że to nie jest jakieś dużo roboty, żeby zrobić schody dookoła, żeby dało się wejść. Tym bardziej, że z tego szybu widać całe piekary. Piekary no, są całkiem ładnym miastem, a ogólnie Widać widać tylko na jedną stronę, bo na drugą jest w górze z bazyliką. To tak się Ale nie zobaczy. mimo wszystko to się tak godo i wydało, nawet z tego dachu, który teraz widzicie, Tylko na lotnisko biorą. a nie z tego dachu nawet, który widzicie, już nawet nie z tej wieży, która została, to byliśmy 3 tygodnie temu na tym dachu i ta górka nie zasłania nic, nie? Naprawdę widać daleko. A tak jeszcze chcę powiedzieć, że jak gadamy o tych kosztach, o tym wszystkim, to przykładem takim, nie za dużo zostało, myślę, pieniędzy zainwestowane, akurat nie u nas, ale to też jakby jest Śląsk, bo Ostrawa, tam jest kopalnia Michał i tam kopalnia zawarto w 1993 roku, a została w całości tak jak wyleźli, ostawili na hokach łachy wisieć, wszystko ostawili, nie posprzątali nic z tych łachów, wszystko tak zostało i w takim kształcie pokazują to ludziom, idzie się umówić z przewodnikiem, który prowadzi przez prawie 2 godziny przez ta kopalnia i te 2 godziny to naprawdę tak mało, że czasem się wydawało, że trzeba za nim lecieć za tym hopem. I pokazuje od dyrekcji, od nadszybia, wszystko po kolei i tak naprawdę wygląda to tak, jak oni to w 93 zawarli, tak to zostało, bo mieli pokazać kopalnia, a nie jakieś tak czysto sprzętki wiadomo, napchane LEDów, tutaj coś podświetlone, gablotka i no jak ktoś chciał obejrzeć jak wyglądała kopalnia, to ona tak wyglądała i tak ona została, nie tak jak ją pokazują. Tu taką ciekawostka, bo wtedy my byli drugi raz na przeróbce i fajna była pogoda, bo był halny i było widać całe Beskid i Tatry Zachodnie, nie? Także fajnie nam się trafiło, bo taką przejrzystość powietrza, że było wszystko widać wtedy, nie? Jeszcze wtedy było Wtedy właśnie zaczęli już rozbiórka, byliśmy chyba 4 dni później, to ino widać jak to szybko szło generalnie. To jeszcze my tam miesiąc wcześniej łazili, bo była taką fajną taśmą poprowadzono z góry na dół, także fajnie można tam było wejść, tu już no niestety poszło mocno. No i to jest, zdjęcia są z całej przeróbki sortowni z piekarów po kolei, jak my byliśmy jeszcze z naszym kolegą, który ekstra przyjechał wtedy z Opola, z Tomkiem, także tak jak dodam, tam się bardzo fajnie właziło, tam nie trzeba było nic kombinować, trzeba było po prostu przejść przez plac i po schodach do góry. po schodach do góry. no jakby patrząc na to wszystko, jakby już nie włażąc w polityka, jak już dano gruba jest zamknięto, to jest 3 minuty tej gruby nie ma, nie? I dosłownie zostaje jakiś kikut jednego szybu, kiedy za chwilę leży, dlatego tak bardzo ostatnio dość mocno jakby zwiększyliśmy dni, jeżdżymy jednak, no bo tutaj w poniedziałek gruba stoła, a w środa już były no, jakieś zarysy tego, co pozostało z tej kopalni. To tak wygląda też, że jak mamy zgodę od SRK, a w tym momencie mamy taki projekt, bo my dostali zgodę na wszystkie właśnie pompownie centralne, które no ČOK podległo pod SRK, wiadomo. Też my tam strasznie długo my to załatwiali, bo to 1,5 roku było wojna, COVID, masa zawsze innych problemów. Zawsze się znajdzie powód, żeby wydać odmowa. Natomiast udało nam się, mamy zgodę na cały ČOK, więc po kolei my byli, tak jak Artur Godo, byliśmy już na kilku. Teraz jedziemy na Jan Kanty, tam też jest fajna pompownia. Niestety tam jeszcze jest dół likwidowany, więc no powierzchnia zostanie, bo będzie pompownia głębinowo. Także chyba w tym przyszłym tygodniu się domawiali. Więc mamy taki projekt, żeby wszystkie tutaj te pompownie stacjonarne złożyć w całość i zamknąć taki projekt, a potem się spróbujemy skupić na Polskiej Grupie Górniczej i Jastrzębskiej Spółce Węglowej, tam jest dużo trudniej. No ale będziemy próbowali, żeby tam dostać zgodę, żeby tam po prostu udokumentować te kopalnie, bo szybko to idzie ta likwidacja. No, przykładem jest Jasmost, który po prostu był, a już go prawie nie ma. Ale jeszcze myślę, Najbardziej zadziwiające jest to, że wartość dokumentacyjna tych waszych zdjęć jest nieoceniona i że nikomu poza wami na tym tak naprawdę nie zależy. To jest... No bo tutaj właśnie jest jeden problem. No. Dlaczego tak bardzo strzegą tych kopalni, żeby my tam nie włazili na nie? No bo pokazujemy to, co oni robią.
Dlatego Jak bardzo można wykorzystać, to są zdjęcia, nie wiem. Jak można bardzo wykorzystać daną kopalnia pod względem właśnie, nie wiem, historycznym, czy to muzeum. Dlatego to też się staramy, jak mamy zgodę, mamy umowę taką niepisaną, ale są od siebie, pokazujemy kopalnię z tej dobrej strony, nie pokazujemy efektów likwidacji, rozbiórki, bo tak jak mówię, SRK to jest spółka, która jest powołana do tego, żeby zlikwidować kopalnię, przekształcić teren i sprzedać teren. Oni mają takie zadania, więc nie można się ich czepiać o to, że oni likwidują, bo z góry mają takie wytyczne. Oni mają szybko i skutecznie Tak. po prostu wyczyścić plac i Tak. tyle. Więc I często, to jest najważniejsze. I tak. więc często bronimy nawet tego imienia SRK, no bo to nie jest tak, że oni likwidują, oni mają takie zadania, no to są decyzje polityczne i oni nie mają tego powodu. To są mełania hopy, to są w robocie i im też jest to nie na rękę, jest im smutno, że ta kopalnia jest likwidowana, no ale co on może robić? No nie ma wyboru, jest w robocie po prostu. Ja też dorzucę jedną rzecz. Są pewne placy czy szachty, szyby pokopalniane, które są wpisane do rejestru zabytków, a zgodnie z ustawą to o ochronie zabytków, ty oprócz przywilejów, to wobec tego zabytku też masz obowiązki. I wchodzisz do takiego szachtu, szybu i fotografujesz, że tam jest po prostu bajzer, nie? I ruina, nie? Nie to, co ma być. No. Dlatego To też jest górni, że... Dlatego zawsze chcemy pokazać z tej fajnej strony, a nie, że tam złomy są zbierane albo złomy jest na placu. No, żeby zabezpieczyć, to trzeba wydać pieniądze. To się wszystko To kosztuje. Jakąś dokumentację taką, do której by można było dotrzeć na co dzień, macie zrobioną? W tych miejscach, w których już byliście i macie je rozpracowane? W ten sposób? Tutaj już było- Nie tylko zdjęcia w internecie, ale coś szerzej. No to skupimy się w zasadzie chyba na tym internecie. Tak wiadomo, ale to też jakby się w tym internecie wszystko zamykło. Bo to się straci za chwilę. To teraz Znaczy, działają... może z internetu, jak to jest w internecie, to nie ginie, nie? To nie tak, ale to to nie nie uchodzi- chodzi o to, uważa żeby, tak więcej. żeby zostawić ślad taki trwały, który dotrze do prezydenta miasta, do wojewody, do marszałka, czy jeszcze gdzieś, bo to są miejsca, które bezpowrotnie za chwilę zaginą, zasypią i koniec. Nie ma. Przykład jest w Lipinach kopalni Matylda. Jeżeli ktoś się zna i wie, co tam się działo i to, co jest dzisiaj, to jest przykład tego adekwatny. No bo tam nie ma już nic, nie? Na tym. Tam jest, proszę powiedzieć. Są te hale, jest hala szybowa, tylko że zagospodarowane. Zagospodarowane, no o to mi chodziło. No ale właśnie chodzi o to, czy coś takiego zostawiacie po sobie, żeby można było tam dojść. Ja panu powiem, że w gruncie rzeczy niby jest moda na kopalnię, ale jest małe zainteresowanie wokół tego. I my widzimy na co dzień, są takie fajne profile na Śląsku, na przykład Mentor czy Maciek. Oni mają dokumentację na przykład Andy, o której pan gadał, nie? Mają super zdjęcia, to jest materiał unikatowy. To takich drugiego wideo już nie ma. I on na przykład... Dlaczego będę to słyszał? Andaluzji, Sandy. No on wciepuje taki materiał, tej kopalni nie ma od wielu lat. Są się zastanawiają, wyglądają te maszyny wyciągowe, dużo grzebania w internecie, żeby znaleźć te zdjęcia gdzieś tam z bibliotek cyfrowych, a on to ma i on to wciepuje. I powiem panu, że aż jest smutno patrzeć, jak mało ludzi to potem ogląda, nie? Tam jest ilość interakcji na takim poziomie, że jak my się tu razem siedlimy i krytymy, to on będzie miał mniej. Także to jest dziwne, bo z jednej strony ludzie gadają o kopalniach, o likwidowaniu górnictwa i tak dalej, a on wciepuje coś unikatowego i to praktycznie to się zostaje w miejscu, nie? Przyjdzie czas może. Może kiedyś, dlatego my wiadomo, że może te zdjęcia, które my teraz robimy... Ale to tak jest, bo jak my coś szukamy starego, to my faktycznie się kopiujemy tam jakby głębiej tego internetu, żeby to znaleźć. No i o ile ktoś kiedyś miał taki pomysł jak my, że te zdjęcia robił i tam je ustawił, no to my się znajdziemy, a jak już nie ma, no to nie ma. I są takie miejsca, których się nie zobaczy, bo po prostu nie ma zdjęć stamtąd i się często zastanowimy, czemu tak jest, nie? No a tak jeszcze chciałbym dodać, że teraz taki bardziej właśnie na tym przykładzie tej Andaluzji właśnie, że często i bardzo jeżdżimy po tych grubach, no bo Andaluzja to jest jedna w sumie z kopalń, kierunek jak to idzie będzie boli, nie? Był taki czas, kiedy jeszcze stoła, jeszcze szło tam wleźć to, ale to się tak szybko podziało, to już było też dobrych tam 10 albo 12 lat temu. Nie ma tego, zdjęć jest mało i ci którzy wleźli tam, zrobili zdjęcia, nagrali te jakieś tam materiały filmowe, to idzie to odszukać w internecie, no i naprawdę jak to się go do ich dosłownie przenosi serce boli, nie? Że tego nie ma. Co pamiętacie sobie te rolki, bo na jednej z ostatnich zdjęć wiadomo, jak one wiszą w lufcie, jak jest likwidowane to, bo to były jeszcze nowe rolki. Ja do końca nie wiedziałem, że one są nowe, ale wciepłem na taką stronę i tam były górnik powiedział, że one są nówki, to były rolki. Naszykowane, żeby w razie czego zamontować. Dlatego tak fajnie poukładane były. Tak. Jakby mamy te zdjęcia, no i rzeczywiście czekamy, kiedy przyjdzie ten moment, kiedy ktoś się tym zainteresuje, w takim sensie
nie nasze profile czy na Facebooku, czy na YouTubie, tylko właśnie jacyś, nie wiem, właśnie, czy wojewoda, czy ktokolwiek. Bo na chwilę obecną fajnie, że mamy te zdjęcia, fajnie, że my je porobili, aczkolwiek to jest tylko nasze. Nie? Bo z mojej wiedzy to jest tak, że to istniało, istnieje, za chwilę nie będzie istnieć, ale tak naprawdę co się z tym dzieje, to mało kto wie. No Jest jeszcze Skorzowa. Kopalnia Barbara, Wyzwolenie, Chorzów, Szyb Zygmunt w Maciekowicach, tak? Pod Piekarami czy w Brzezinach, Szyb Boże daj szczęście. Tam jest tego mnóstwo. Wszystko było połączone jako jedna całość. No to możemy powiedzieć, że my to pooglądali, byliśmy tam w każdym z tych miejsc, bo Zygmunt to jest okno widza, ten Boże daj szczęście, to jak się obróca w drugą stronę, a jest jesień, liści nie ma, to też go widza. Nie Tak, ale dzisiaj to już na Humanistii jest tylko osiedle dołkowie do rodziny. No. Ja, ale na Zygmunta idzie w leś, byliśmy z Przemkiem tam niedawno, maszyna wyciągowa taką maluśką była, ale ją zbulili, szyb są stoi i w zasadzie to ino raz na rok przyjeżdża ta maszyna na kółkach, oni to podłączają i klotka na dół jedzie, żeby zrobić rewizję szybu, to jest tak według tych przepisów od nich, nie? A na tym szybie Boże daj szczęście, kiedy był, to widać cechownia taką starą, fajną i naprawdę to jest budynek, który nawet jak się nie wie, to się przejdzie, to się wiadomo, że tam zaraz jakaś była, a tyle co w środku zostało z takich, że tak powiem, pamiątek starości, to z Królewskich Hut jeszcze po niemiecku na tregrach na wierzchu bite, że to było tam wyprodukowane, nie? A tak to w zasadzie nic. No zdjęć i to jest też to, no, że to już było naprawdę dawno, tam był jakiś taki stary drzewiany szyb, nie ma tego szybu, wiadomo, i śladów też naprawdę po nim. Może z 2 zdjęcia albo 3 w internecie, a tak to no, tyle co mi jakiś dziadek opowiadał. I drugi dziadek z Kerry było zdjęcie zrobione, ale w takim miejscu, kiedy nie widać, że tam jakiś szyb stoi. No, kiedyś powiedział, że ja, to było tam zrobione. Nie? No i też tak myślę, że póki my tu teraz siedzimy, jeszcze się tym interesujemy i są te zdjęcia i to wszystko, że kopalnie są, były kiedyś, to była naszą tradycją, idzie powiedzieć. Bólą to nostoboli, no to jakieś jeszcze 2-3 pokolenia, jak te kopalnie już powiedzmy ostatni już nie będzie, to te pokolenia już tam pomału, jak tych zdjęć nie będzie, zaczną zapominać, a nawet jak będą, to kto będzie bardziej zainteresowany, to on się w internecie poszuka, jak będzie chciał i będziesz już do tego szło dokopać, a tak, to już wszystko tak jak to się go przemiło i trzeba się pogodzić. No fajnie, że to robicie, bo ja wam powiem taką fajną rzecz, nie wiem czy ktoś się orientuje. Najwięcej kopalń zlikwidowano z tego czasu we Francji. W Nord-Pas-de-Calais, tam w tych rejonach Lens, Metz i tak dalej. Tam, jak zaczęli likwidować górnictwo we Francji, to było prawie 200 szybów. Jeżeli ktoś dzisiaj tam pojedzie, to zobaczy 3. Ale na jednym jest hałda, na której jest stok narciarski, w innym jest muzeum, zachowane w pozostałym osiedla i to, co tam na ich terenie zostało wybudowane. Wszystko jest zagospodarowane, mimo że tego już nie ma, ale zawsze jakaś pamiątka została. Moja wypowiedź zmierza do tego, że jak wy to dokumentujecie, robicie to miejsce, które tam istnieje i coś się na tym będzie działo albo nie. Tylko co? I właśnie to jest ciekawe, żeby wykorzystać tą waszą pasję i to całe zagadnienie właśnie w takim kierunku, żeby zostawić tego ślad komuś. Bo, No tak, bo za chwilę to jest- tego nie będzie. To jest Zło wielki powało wysiłek. i nic nie zostanie. No, wielki wysiłek, wy to robicie całkowicie w wolontariach, Tak, nie? no, Za no, darmo. Ale Nikt ta wam za wasza to nie praca może płaci. kiedyś posłużyć właśnie czemuś bardziej. No może Tylko dlaczego to jest takie trzeba to- ciekawe i trzeba fajne. to zrobić i tutaj widzę bardzo fajne pole do działania. No bo tutaj jakby, o ile ktoś jest zainteresowany tym i o ile tam jakieś dane miejsce jest na tyle unikatowe, że ktoś stwierdzi, że trzeba je zachować, trzeba tam coś zrobić, na przykład w Chorzowie był szyb prezydent i to jest jedna wieża betonowa w Europie, tak niby twierdzi internet też. To jest normalna wieża zastrzałowa, jak każdy przejeżdża, nieraz je widzi, ale ona jest betonu. No i jak kopalnia zlikwidowali i pobulili te wszystkie budynki, co tam były dookoła. Ale nie pobyli, bo tam przecież jest bardzo fajna szkoda. Ja to chciał podać właśnie, no ale tutaj jest sortownia i to wszystko, te nadszybie, to wszystko co pobulili, to kupa lot stało zarośnięte takie drzewa, że żeby obejrzeć, to trzeba było do zatku się cofnąć dość sporo, żeby za tych drzew widzieć ta wieża. No, ale stwierdzili właśnie i tu było te całe szczęście, że chyba żaden wtedy nie miał ani chęci, ani pieniędzy na to, żeby to obulić jeszcze, albo już może wtedy wiedzieli, że coś z tego będzie, ale zostawili ta wieża i po czasie ją wyremontowali, zrobili właśnie wieża do góry, idzie wyleźć po schodach, może się, i widokowo zrobili park dookoła,
zrobili, tam nie rosną jakieś Jest te... kawiarnia, teatr, Ja. jest parę fajnych W remizie, więc wystaje naprawdę remizie. warto to zobaczyć. No bo to jest właśnie to, nie? Jakby kopalnie to jest specyficzna infrastruktura. Jak się komuś dany budynek przyda, to on zostaje. Zazwyczaj wszystkie te sortownie, czy jakieś tam puczki, czy cokolwiek wokół samego szybu, to jest pierwsza rzecz, jaka znika, no bo To nie mówię jakby to nie wartości może, użytkowej. no właśnie, jeżeli ktoś stricte nie ma jakiegoś planu na to, to jest do niczego niepotrzebne. No, jakby do nas najlepiej jak to ustaje, bo mamy najwięcej zdjęć, tam jest zazwyczaj najwięcej tych właśnie artefaktów, które pozostawały. Tylko, że do większości właścicieli tych kopalń, czy do miast, w których te jakby dane kopalnie stoją, to jest bezwartościowe. No bo to jest uciążliwe, finansowo przede wszystkim. Dlatego- I tu jest główny problem, ale co robić, żeby to zostało w jakiś sposób uwiecznione, ale nie tylko uwiecznione, ale też zagospodarowane. Dlatego- to mogą być parki. Mówię panu, ta wieża Juliana 2, która ona przyjechała w latach 50., aż z Wałbrzycha, bo tam po zlikwidowanej kopalni, bo jak pan wie, na Wałbrzychu szybko likwidowali kopalnię, no to SRK chciało przekazać miastu wraz z szybem, któregoś nie ma, i maszynowym, gdzie były dwie stare maszyny Siemensa i miasto nie było tym zainteresowane. Były plany, żeby te dwie maszyny przynieść tutaj, do nadszybia, do tego dużego, tutaj do Juliana jednego, żeby tutaj one były wraz z tym najstarszym wyposażeniem. Ale no niestety tego nie ma i tak jak mówię, została tylko wieża. Także miasto nie chciało. Ja wiem, że to są wydatki też dla miasta, ale są miasta ościenne, wiadomo, Zabrze dużo bogatsze, gdzie lepiej się dba o te zabytki industrialne i tam jest do zwiedzenia. A w Piekarach były dwie kopalnie i na pamiątkę powstała jedna gołowieża i koło z Andaluzji, co stoi pod Domem Kultury, plus jeden wagonik, no i ta tablica tam przy kopalni. To wszystko, dlatego ja się nie zgodzę i będę uważał, że Piekary totalnie to wszystko zawaliły, bo mogły mieć coś fajnego, ale no, z jakiegoś powodu no, nie chciały. No, nie wiem, czy ktoś w ogóle się tam zastanowił nad pozyskaniem środków zewnętrznych, bo na pewno idzie. Jak pan widzi, ta wieża jest dużo mniejsza od tych wszystkich innych, bo ona była fajna, malutko, tak zgrabno, nie, dwuprzedziałowo, także była super i nie wymagała jakiegoś tam wielkiego remontu, bo ona była w super stanie generalnie, no, ale miasto nie było chętne, więc no nie ma. No. To tam rządzi w tych piekarach. Proszę? To tam to rządzi w tych piekarach. Jakiś... Kobieta chyba. No, się nie będę to kobieta, ale to... Bez komentarzy. Ale ogólnie no SRK chciało to przekazać. Pan rzecznik Jaros, były poprzedni rzecznik SRK, nawet pismo przeżył w internecie, gdzie kolega tam dostał odpowiedź, że były próby przekazania miastu, ale miasto po prostu nie było zainteresowane. No bo to jest właśnie to, jak znajdzie jakiś prywatny inwestor, który jakby ma plan na to, no to takie dane miejsca zostaną, no ale w większości przypadków właśnie SRK zwraca się do miasta z informacją o tym, że mają to jeszcze zostało, czy jest ktoś tym zainteresowany. No miasta albo są zainteresowane, żeby to zostało i mają jakiś plan na to, albo po prostu wyrok śmierci i tyle, nie? I dane miejsce znikąd. Zardzewie. No, to jest też często taki, idzie powiedzieć, sposób, że oni czekają, a że coś za długo stoi, tu się coś zaczęło bulić, przecież to piszą, że to już zagraża bezpieczeństwu, trzeba to obulić. Nie? No a tutaj przykładów jest dookoła dużo, że jednak te gruby, te maszyny, te szyby przyciągają ludzi, tak tutaj Choń gruba wasza, czy w Zabrzu, Guido, czy jeszcze, że jednak ludzie to chcą to oglądać i nie ma tak, że tam świeci pustkami, bo mogę też powiedzieć, że jak nie pojada, to zawsze jest tam jakaś kolejka, jeszcze trzeba poczekać to i nie ma, że przydał i przez 4 godziny żaden nie przelos, nie? No, jest ludzi chętnych na to, żeby to oglądać, jest dużo. Ale no powiem, bo ja generalnie jestem z Bytomia, znaczy urodziłem się w Piekarach, ale mieszkam w Bytomiu, kojarzę się tu chłopakami z Rzeszowa. I Bytom, które mogło mieć wszystko, tak naprawdę nie ma nic. Praktycznie miasto w ogóle nie wykorzystuje tego, co było. Temat elektrociepłowni Szumberka to jest temat długi, o tym byśmy mogli tu siedzieć 5 godzin i byśmy go dali i dalej by się tam właściwie nic nie zmieniło poza tym zrobione dachem, no ale ogólnie jakieś plany są. Ale są zakłady na taboru kolejowego. Było tyle kopalni, było tyle hut i praktycznie nic nie ma, żeby pokazać na co dzień. Tylko rozwag został, który został zagospodarowany, przynajmniej części. Ale nie pokaże pan ludziom maszyn wyciągowych, nie pokaże pan nic sprzętu. Nie, No to nie wiem, pan powie, gdzie takie maszyny wyciągowe do zwiedzania są dzisiaj na Śląsku? Bo ja wymieniam. no mamy czyn, znaczy mamy tutaj mamy blisko, mamy w Ignacym. Ignacy, gdzie jeszcze? W Zabrzu mamy na Guido. No. W Michałkowicach. Ale to już Ale jest, to- to jest maszyna, to nie będzie powiedzieć, że to jest jakaś maszyna, bo to jest pół maszyny i jeszcze ktoś to przyszedł.
Jest, można zobaczyć, zagospodarowane, jest hala, pod szybę, jest wszystko. No jeszcze w Tarnowskich Górach jest tam... Skansen. To są kopalnie srebra. To są srebra. To są kopalnie. No to tak naprawdę... Czyli dwie w Zabrzu, w Mirokowicach i tutaj. I też No w tym skansenie tam są też maszyny kopania z węgla kamiennego, bo tam na zewnątrz stoi kilka, nie? Które były pracowały, no chyba jedna nawet ze Świętochowic tam przyjechała. Ze Siemianowa, tam z koło jedności. I no, że te maszyny stoją pod chmurką, one rdzewieją, są pomalowane na różne pstrokate kolory, które nie pasują momentami i to wszystko wygląda po prostu kuriozalnie. Jest tam... Bo taką maszyna parowa powinna fajnie stać w budynku, wyeksponowana, oświetlona, bo to jest potęga po prostu przemysłu. Kiedyś to jest kurczę, tamci inżynierowie po prostu potrafili coś zbudować. I są maszyny stuletnie, które pracują do dzisiaj, one są bezawaryjne, na przykład ta na Bańkowie, która stoi, ona przyszły roku mostolową, znaczy tam jakaś impreza chociaż będzie miała. A te właśnie w skansenie w Tarnowskich Górach, one stoją pod chmurką i to wie pan jak to wygląda i szczeje po prostu. No, to nie tak powinno wyglądać, ona powinna być w muzeum wystawiono, oświetlono, wyeksponowano, że ludzie przychodzą i patrzą, a nie ona tam rośnie w trawie i na jakichś tam paletach stoi. Znaczy panowie niesamowitą wiedzę, tylko szkoda, że tego nie można przekazać gdzieś dalej tym decydentom, którzy powinni się tym zająć. Przy Muzeum Śląskie, może powinno się tym zainteresować. No, Muzeum Śląskie to też idzie powiedzieć taki przykład, bo tam są plany, bo po tym szybie, kiedy stoi przy drodze, to maszynowni już nie ma, wiadomo, ale jest w dodatku jeszcze szyb taki malutki, co żeby go obejrzeć, to trzeba byli z auta iść i to jest szyb Bartosz, maszyna Bartosz parował i oni też mają w planach w najbliższym czasie jakimś tam no nie wiem jak to nazwać, odrestaurować. Na razie póki co robią w dodatku łaźniak Warek była stricte łaźnią, tam jest wszystko... Po kolei robią te ale wybeszone to jest wszystko, remontują, naprawdę tam się wzięli za to mocno i tam, ale będzie też maszyna do oglądania, też możemy powiedzieć, wiemy, bo my tam byli. Tyle, że z redutów. Nie wiemy dokładnie z którego szybu, ale ona kiedyś została zachowana, ktoś też o tym pomyślał i wziął ją stamtąd, żeby ona nie poszła na złom i ona tam się leży na placu. Jak skończą, to ona ma w środku być pokazana. Wiadomo, nie w tym miejscu kaj była, ale będzie wyeksponowana i ktoś będzie mógł przyjść, zobaczyć ją i na pewno wiemy, że ona nie będzie tak jak właśnie na przykład ta w Siemianowicach, Miałkowicach, że ona jest ucięta do połowy, postawiono, pomalowano na wszystkie kolory tęczy i jeszcze tak poukładane te wszystkie tajle, że to wyglądałoby to faktycznie ktoś przyszło i wysypło, żeby to tam było na miejscu, a nie żeby ktoś pomyślał, że to tak mogło było. Ona nie ma pracować, ona ma być pokazana jako eksponat. No, ale to nie o to chodzi. Ale źle jest ustawioną, bo jakby siedział maszynista, to nie widzi szybowskazu, nie? Więc tam nawet nikt nie pomyślał na tym, nie popatrzył na jakieś stare zdjęcia, jak ona była ustawiona. No, Fajnie, że ktoś o to jakby, fajnie, że ktoś się tym zainteresował, fajnie, że to tam postawił, tylko fajnie by było, gdyby to wzięli i zrobili to tak, jak to było. Jakkolwiek tego... No bo to jest na sztuka, według mnie to jest na sztuka, po prostu miała być maszyna w środku, to już jest, koniec. Haczyk zrobiony i idziemy KND, nie? Gadamy o jakby, cały czas jest tu wałkowany temat grup. W Chorzowie mamy rzeźnia, która była piękną samo w sobie, już nawet nie chodzi o jej przeznaczenie. Już nawet nie chodzi o jej przeznaczenie, ale są wygląd tego. Że wciągnęli ją na listę zabytków, dziwnym trafem zaczęła płonąć. Mają naprzeciw siebie, dosłownie naprzeciw budynku w rzeźni jest Państwowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego. Nie był zainteresowany. 300 metrów dalej straż pożarną, nie? Budynek spłynął, kiedy zaraz wykasowali go z rejestru, trzeba go zbulić do komunalnego. I tak, to trochę to szkubali. Jak my chcieli wleźć na teren rzeźni, to nas ochroniarz pogonił. Ale jak ci złomiorze, którzy wynosili całą ta metalowa konstrukcja, która była w środku, wyłazili stamtąd, to ochroniarz nie widział. I tu jest pytanie, jakby interes, pieniądze muszą być. Teraz mają wielkie plany na to, żeby zagospodarować ten teren i nagle znalazł się inwestor, miasto stwierdziło, że się do tego jakby ręka twoja przyłoży. Oni tam postawią osiedle i wykorzystają te budynki, które pozostały. Co tam zostało? To już jak za chwilę, jeżeli oni tego nie zburzą teraz, to za chwilę komuś zrobi krzywda. Bo cała ta konstrukcja metalowa, która wspierała to, wszelkie możliwe ściany były poskręcane, jakkolwiek, żeby to się trzymało, no to już jest ukradziona cała ta konstrukcja metalowa i to stoi dla faktu tego, żeby stało im. A oni to teraz, po tylu latach, są zainteresowani tym, żeby jakkolwiek to wykorzystać. Teraz to już jakby to jest pic na wodę. No a szkoda, bo... A piękne budynki, białe, wszystko, no coś pięknego, no, jakby architektura, której ciężko spotkać w ogóle w okolicy. I dało się to wykorzystać właśnie jako muzeum. Już jakby zostawmy to, do czego to służyło. No już jakby nie kończy się z tą rzeźnią, jakby pod względem jej pracy ma dobre wspomnienia. Ale są fakt tego budynki. To się dało wykorzystać na
1000 różnych sposobów, właśnie jako muzeum, jako jakieś, nie wiem, centrum sztuki, czy ogólnie zostawić to w tym stanie i dbać o to i zrobić jako skarson. Jak już ktoś się tym zainteresował i chciał cokolwiek z tym robić, jak się jakby nasz konserwator zabytków zainteresował, żeby to wciągnąć na lista, dziwnym trafem zaczęło płonąć. To ja się wtrącę. Synki na pewno kojarzą te miejsce. Nie wiem, czy pan też kojarzy. Pan parawozownia w Katowicach. Rzeczywiście. Ja. I 3 lata temu chyba tu z koleżanką próbowali, obeszliśmy to i patrzymy, że ten obieg jest cały zabezpieczony, nie? Alarmy, wszystko. No dobra, jest zabezpieczony, nie wchodzimy, idziemy na zód, nie? Minął rok, my tam byli, tam szło, nie, że wleźć przez mur, tam szło jechać tirem. Wszystko było wyszabrowane przez rok czasu, wszystkie kable, wszystko co było metalowe, wyszabrowane. I jak to się stało? A jak my tam byli, jak to było zabezpieczone, jak były czujki, to się światło w środku świeciło jeszcze, nie? I co się dzieje, że w rok to jest wszystko wyszabrowane i też dziwnym trafem próbowali o to walczyć do rejestru zabytku, kiedyś tam podłożył ogień, nie? Ale to już było bo my to Norweg. szafnęli w listopadzie i generalnie spaliśmy ten budynek administracji, co jak my jeszcze z Aszką w tych ruinach grzebały, to by znajdowały te cegły sygnowane. I my chociaż to chciały uratować, to nam kazali spalać, nie? Ale ja panu powiem jeszcze historię jednej gruby. Boże na pewno kojarzy gruba Mysłowice, nie? I pamiętacie rok 2019, 20, 21, tutaj jak było plakaty, rocznica pierwszego powstania, drugiego, czy tak, cała feta, nie? I tam się te całe, tam było taki, 19 na tej cechowni całe ta iskra, nie? I co mnie tam będzie rozwaliło? Skoro to było tak celebrowane, to czemu zburzyli te nadszybię, które było z cegły, a zostawili ten blaszok, który był na przeróbce i ten blaszok się cały zawalił. Zawalił się, jak musieli z psami lotać, z dronami na termowizor, czy tam nikogo nie ma. No to jest śmieszne, nie? Tako... Tam Pysłowica to była cała grupa przestępczość, jeśli chodzi o kradzież złomu. Tam się ochrona była wyłazić na plac, bo tam przyjeżdżali autami i wywozili wszystko. Także ten blaszek się zawalił, bo oni wycięli cały środek praktycznie. Tak No jak prawda, bo ja to widział na własne Tam oczy. to grupa Mysłowice jest genialnym przykładem tego, jak właściciele danej kopalni chcą ukryć to, że dana kopalnia jest rozwalona. No. Bo tam złomiorze dosłownie wjeżdżali autami, My ich nie z panikami, z butlami gazowymi i cieli to na rympał wywalali stamtąd, a jak człowiek z aparatem wlazł na teren, to nagle się znajdowało 3 ochroniarzy, którzy już byli zainteresowani, co ty tu robisz. Bo ja to na własne Bo porobisz zdjęcia tego, że oni to kradną tam. I zostało coś w tej klubie jeszcze? Nie ma, nic. Nie, łokietek został. Maszynowa łokietka, która jest piękną maszynownią, według mnie to jest najpiękniejsza maszynownia, która została na Górnym Śląsku. Budynek ceglany, wysoki, z niesamowitą suwnicą, z piękną maszyną wyciągową. W środku jest jeszcze takie fajne, Zawsze na maszynowni są kwiatki i jest po prostu akwarium i tak dalej, a tam jest całe jeziorko właściwie, oczko wodne, rybki pływały, jest piękno, więc no, że tam po prostu dach już daleko dekonstrukcji, są dziury w dachu, a dwa, że mimo to, że zabezpieczone są kamery, dalej tam ważą i dalej niestety szabrują przy tym maszynie wyciągowej. A może pójdzie celebrować wybuchu pierwszego powstania śląskiego? Nie, teraz nie ma kraju. Ja To można celebrować na środku placu, nie? Tej rui, co tam są, bo nic innego tam nie zostaje. Nie no, bo co A przerwać... byliście może na grubie Dybieńsko, to jest bardzo blisko stąd. Byliście na takim Dębieńsku, byli my też dosłownie tydzień temu. Dobra, to nic innego, jak jeszcze byli. Ja na przykład... No i co powiecie? To zaraz powiemy. Ja to powiem, co mam pokazać, bo to jest zdjęcie, jak my byli 3 tygodnie temu na dachu tej przeróbki, co żeście widzieli. I zobaczycie po paru zdjęciach, jak szybko poszło i jak mało zostało. A teraz może kolega od Dębieńsku oglądać. No to Dębieńsku to jest taka gruba, którą my kiedyś już mieli, że tak powiem, w planach i byliśmy tam już ze 3 razy nawet, gdzie powiedzieć. Są budynki, które stoją tak, gdzie powiedzieć, luzem, na niczyim placu, one, wiadomo, że one są czyjeś, ale tam jest, okna nie ma w maszynowni z jednego z Janów, nie pamiętam którego, i tam po tych ruinach się szło trochę poruszać, tam coś, co prawda trzeba było fest uważać, bo były takie, co były bulony, jakaś cegły wisieli, to jest właśnie to, co my na początku gadali, ale teraz ostatnio w związku z tymi zgodami, bo tam też pompownia działo, byliśmy z Przemkiem tam, no, pogoda nam się nie trafiła i nie udało nam się wyleźć do góry na wieża, co zazwyczaj staramy się zrobić, ale maszyna my się pooglądali,
pooglądaliśmy się na szybie chłopów, no bo tam jeszcze to wszystko działo, nie? Tam ten chciał spawać, ten to my to tak bardzo, bardzo na żywo i widzieli. A te przewodni żeście byli odremontowanych. Tam to jest jakby też jest muzeum, nie? Czy coś tam zrobią. To myślę, że ustawili na kolejny roz, bo Pojedźcie i chcicie od niego, bo oni to mają bardzo dobrą dokumentację o tej grupie. Całe z początku rysunki i tak dalej, autentyczne. Chcicie od nich. Oni na pewno będą bo oni są tacy, tym, którzy tym tam się zajmują, nie taki chytry człowiek. Ja wam pokażę te wszystkie dokumenty, które są, trzeba zdjęcia popykać. Co bardzo ciekawe, interesujące. Wszystko oczywiście w języku niepolskim. Bo wiadomo, kto finansowo i budował. no to jest też jedna z kopalni, bo kiedyś jak my robili film na temat elektrociepłowni właśnie Szubierki, to tam był właścicielem, to postawił właśnie tam ta Joanka całą, to potem nam się wzięło, jakby zaczęli czytać na temat tej gruby. Też taka ciekawostka, że ona przez 2 lata była właścicielką tej gruby, bo ona tam coś ratowała finansowo przed upadkiem, przed czymś ten, nie? No i właśnie to co wiadomo, nie? Że tam są nie po niemiecku dokumenty i jak takie coś, to warto... No nie po polsku powinniśmy tam, chcemy tam pojechać, no bo wiemy, że to tam jest, już my to parę razy... Ale na tym Dymińsku było czy co? Ja I nie zapomnijcie mówić, bo ja te dokumenty widział osobiście, to są całe sztaby, takie potężne płachty, jak to kiedyś te rysunki robili. I dotyczące i kopalni, bo ta kopalnia jest bardzo ciekawa, tam był i szyb zachodni jeszcze i tak dalej. I to wszystko możecie przejrzeć. No to bardzo ciekawe. Ale ten szyb zachodni jeszcze stoi, to jest taki maluśki. Tam ten szyb zachodni, tam praktycznie, prawdopodobnie, to tam się rozpoczęła ten pierwszy pędzel, tam się na tym szybie zachodnim, a potem się przeniosło tam. Bo ten szyb zachodni no, był jednoprzedziałowy i tak dalej. Takie małe, tam te dyfuzory są, bo to wentylacyjne. Ale potem był na sam koniec wentylacyjny, no albo na poziom 700, to znaczy szło na głębokość 700 metrów. Zresztą kopalnia to jest Dymińsko, bardzo ciekawy temat, bardzo ciekawy temat. Tam trzeba przyznać, że na Dębisku tam dużo budynków ma nowych prywatnych właścicieli, bo tam dużo sprzedanych jest, dużo tych ceglanych budynków ma drugie życie, ale ten najfajniejszy jest zabytkowo hala sprężarek, co ma takie okna, że się w głowie nie mieści, takie witraże zrobili. Witraże zrobili? Znaczy były oryginalnie zrobione, wybudowane kiedyś, ale w środku jest pusto po prostu, te wszystkie sprężarki i przetwornice Siemensa, które tam kiedyś były, no nie ma ich, nie? Więc... A maszyna pociągowa chyba czesko jest. Dolmera tam stoi maszyna. No tam jest fajnie, bo ta maszyna jest przebudowaną. Nie, ona funkcjonuje oczywiście. Ale tam jest przebudówka, bo ta stara część jest najfajniejsza, ale ona też jest sprzedana, bo kiedyś maszyna była tam parową, ona była na dole wciśniętą, dlatego tam są dziwnie linie naciągnięte. Więc zastanawiam, jak to było pociągnięte, a tam potem dobudowali taki betonowy klocek i maszyna jest na wierzchu, nie? Wysoko jest, to jest wysoko. No, maszyna jest wyżej. Wyżej jest dużo, nie? A ta parowa była praktycznie nisko. Bo tam była parowo, nie? Ale no niestety ona Zniknęła. To jest właśnie to. Zniknęła. Nikt nic nie wie kto, nie wie kaj, nie wie czemu, ale zniknęła. Ale ja by tam poszedł, to by się oczywiście do tego doszło, bo to nie było takiej tajemnicy. No, Tutaj na samym początku w czasie tej rozmowy gadaliśmy o tym właśnie dokumentacji. Największą przyjemność sprawia nam to, jak spotkamy na danej kopalni jakiegoś starego górnika, który na danej kopalni robił, albo kaś w okolicy. Bo tak naprawdę wtedy dowiadujemy się historii tej kopalni. Bo w internecie, można poczytać, są jakieś książki opisujące dane kopalnie, ale tak naprawdę najwięcej się dowie człowiek od tego starego grubiarza, który robił na danej To jest taką żywą historię, typowo jak on Godo opowiadał o takich już konkretnych nawet sytuacjach, że w ten nawet dzień takie coś się stało, to tego się, to idzie siedzieć do wieczora i słuchać, jak on opowiada, nie? Nic To teraz jakby kolejny nasz plan, może się uda takie luźne rozmowy właśnie z tymi starymi grubiarzami, którzy robili na danej kopalni. To musicie popilować, bo im odchodzą. No, staramy się jak najczęściej, jak mamy taką okazję, nagrać ta rozmowa, żeby mieć to jako, bo to też jest jakby zdjęcia, filmy to jest jedno, ale właśnie to też jest pamiątka, nie? Bo tego już za chwilę tych grubiarzy nie będzie. Oni tak samo jak te kopalnie znikają. Ale co ciekawe jest to, że często jest tak, że podjeżdżamy pod jakoś to, co tam już zostało, powiedzmy. Przyłazi do nas ochroniarz, bo nam zawołał i chcemy się spytać. To w większości przypadków jest tak, że ten ochroniarz, który tam siedzi, to jest były maszynista, były kiedyś tam i
by się mogło wydawać, a ochroniarz zaraz nas przegoni to, a potem się okazuje, że my z tym ochroniarzem stoimy 1,5 godziny i co prawda przez bramę, bo on nas nie może wpuścić tam, ale fajnie się pogadamy, on poopowiada, też już mamy coś więcej wiemy. I to jest właśnie taki przykład, że tych ludzi, którzy tam robili na tych grubach, jakoś, jakby to powiedzieć, chcą tam dalej być, bo przyciągną te miejsce, przyzwyczaili się, gdzie powiedzieć. Sentyment. Ja sentyment. Hop wylezie z gruby, ale gruba słaba Ale gruba nie chyba wylezie. nigdy. Tak, No to jest przysłowie. Jeśli chodzi o Dybińsko, jakbyście byli, to pogadajcie z tymi ochroniarzami, z tymi starszymi, wiemy jak tam są, ale z tymi starszymi, to oni by wam pokazali, bo kolej gruby, jakby była główna brama, kolej gruby, był taki bunkier i on szedł przeciwpożarowy, na wypadek wojny, był zamykany. Bardzo ciekawy obiekt, zero kolej gruby. I on się ciągnął i miał wielkie rozgałęzienia. Czy oni na ten temat wiedzą, czy tam gdzieś sprawdzić ten obiekt, bo panie są betonowani, tam że oświetlone wszystko, także w stanie wojennym, w tym bunkrze były zmagazynowane łopaty, wszystko takie to i tam ludzie i sprzęt jeszcze inny, także on był bardzo czynny. Schron fajny na pewno został na Pstrowskim zawsze. Tam, kiedy my byli, tam jest fajna maszynownia, znaczy hala sprężarek została właściwie AEG. No i tam normalnie w hali sprężarek są normalnie schrony. Było tak tu zbudowane, że jakby przyszli, to normalnie od razu można było skryć i bronić tych hali sprężarek. Także to tak pomyślane było kiedyś, że to się w głowie nie mieści, że tak mogło być fajnie. Bo pan całą halę sprężarek i z każdej strony ma pan normalnie schrony, że w każdej chwili pan się mógł skryć i bronić. Nie? Więc Prawdopodobnie, ale mogę się mylić, na każdej kopalni po roku 1945 nowe władze budowały tego typu obiekty. To było wręcz zalecane. To adaptowano tego różnie, może starym pochylnie czy coś, ale było coś takiego przygotowywane na wypadek W. Ja. A tu inna wspomna, tu są te rolki, o które my gadali, nie? One to były fajnie poukładane na obok drugi, a teraz już po prostu jest konstrukcja naruszona, więc... A nad tymi rolkami jeszcze były 3 albo 4 piętra, jak to jeszcze stało, a tu jak widać na zdjęciu to już nie ma nic. Po prostu póki zawsze zostałem na samym koniec, jakaś tam wiszą. No a to jest zdjęcie, co zostałem przed tam paru dni, no to już zaraz zobaczycie, tyle zostało z tego wszystkiego, nie? Z tamtego całego kompleksu. Tak to wyglądało parę dni temu. Teraz już prawie w ogóle nie ma taki nokącek, został, bo to całe już ucięte i no tyle zostało pusto, nie? Więc my się które zastanawiali, ale oni to będą długo bulili, nie? Bo tyle tego było, jak się okazało, miesiąc czasu i prawie nic nie ma, nie? A maszyna taką wielką, że aż... Fiekara to jest ta Julka. No to tyle. A tyle co zostało, to tak wygląda i też wiemy, bo my tam byli nieraz, że został ino beton, nie? Ten złom cały, faktycznie te kupy leżą obok, bo to rozbierają. A Makoszowy widzieliście? Ja byliśmy też. A Matuszowy też jest taką kopalnią, która jest bardzo mocno chroniona, ale w niektórych przypadkach ochroniarze też nie widzą. Bo tam jest oprócz ochroniarzy jest też specjalna grupa, która jakby w momencie jak dostaną informację, oni są na miejscu. No i ta sośnicę przecież Teraz próbuję interwencyjną, dokładnie. A na Nowym Wilku byliście kiedy? Ja. Też w tym roku, znaczy ogólnie co chwilę jakaś rzecz. Cała infrastruktura chyba jeszcze została, nie? Nie cało. Na Nowym Wilku został ten szyb, nowy wirek został, ale go luźki ta powierza, na której antena zamontowali, ten jakiś tam nadajnik. Został... Nie ma nic, dekiel. Nie ma, są dekiel. Jest taki mały budynek, który teraz służy jako łaźnia. Nie wiem, co on kiedyś miał za zadanie, bo ta łaźnia, która była, to już z bulunu. W przodku został ten budynek taki chyba od dyrekcji, z cechownią i do cechowni to jeszcze w tym roku nawet to poszło właśnie i to jest też przykład tego, co gadałem przed chwilą, że ochroniarz był i pierw patrzy na mnie, co tu, już mnie stamtąd gonić, ale my zaczęli gadać, on mu zaczął gadać, co my robimy, on już się tak za oczy mu zaświeciły, bo już jak zaraz wtedy wiedział, że to jest hop, który robił na tej kopalni. I tak się właśnie okazało, jak się wtedy z nim pogadał, od słowa do słowa i tak to się gadał i wpuścił mnie do tej cechowni obejrzeć, co tam jest wiadomo pozabierane, tam nikt nie włazi, bo oni to chcą sprzedać, SRK to, ale no dobra, chcesz to się wleźć, jak lubisz to, już mu tam pokazał, dobra, to idźcie pooglądaj. No i to jest właśnie, to jest też ta cechownia została fajnie, też tam się zdjęcie mi udało kiedyś zrobić właśnie jak wyłazili z cechowni i szli w stronę szybu, bo nie było tak, że szli pomostami kanikaj,
ale szli i były takie gabloty z informacjami. Te gabloty stoją, tam jeszcze nawet jakieś resztki w tych gablotach wiszą, co już kupa lot, to jakby było zlikwidowane. No i tam potem za zadku są takie długie hale, ale to w zasadzie ciężko mi w tym momencie ocenić, co tam było, bo o ile nawet w Michałkowicach, w Siemianowicach to kopalnia jest 30 lat prawie nie ma, a my z Przymkiem poszli i na warsztacie samochodowym, kiedy tam teraz działa, a tam ale jest tabliczka z tamtych czasu hala sprężarek. To tam nie ma nic, tam jest po prostu budynek, już nawet częściowo okna są wymienione, stoją tiry, tu coś stoi, tam się już jakby, jeżeli ktoś wcześniej nie wiedział, co tam było, tak jak ja na przykład, no to nie będę wiedział, co tam było, nie? A ten, co tam robił, albo coś to albo opowie, no to dobra, to jeszcze idzie się kapnąć po trochę, nie? Ze zadku zostaje te suwnice takie na tych nogach, co jeździły po szynach, te żółte, nie? Co tu dość dużo ich widać. To u nas tak stoi w samopas, rozumiem, że się jeszcze tym nie zainteresowali, mimo że u nas stoi richting na niczyim placu i zostało ta w środku, te sterowania, wszystko zostało fajnie tak wyglądało. A tak to więcej tam nie zostało nic potem na obiektu, nie? Najwięcej z kopalni, która została zlikwidowana, ale dużo będzie można zobaczyć, to na pewno po wieczorku. Dużo zostało. Tu nie mają. A może wyłącz tam na F1 dźwięk. Nagrać po prostu. Ja. Telewizor. Także najwięcej zostało na wieczorku i tam plany są ambitne, bo to miasto przyjęło, jest i Pułaski dwuprzydziałowy, jest cała cechownia, znało zwierzę zegarową, także fajnie, bo to przetrwało. Są dwie super maszyny Siemensa, jest super w środku hala sprężarek, także tam jak to... Fajna grupa w wieczorek. A nie Kiżowcu. Jeszcze z Poniatowski, który został cały most podstawkowy, który tam jest tu, więc z tych kopalni naprawdę zostało dużo. Więc plany miasto ma ambitne, więc może tam za jakiś czas będzie naprawdę co zwiedzać, bo Pułaski to jest klasyka, nie? To jak się wejdzie do Pułaskiego, to się nie chce wyjść, no takie maszyny jak tam stoją Siemensa stare, to się po prostu w głowie Te przetwornice pomiędzy, bo to jest, one są tak pod skosem ustawione, ale to jest cały jeden budynek taki połączony, na dole ze schodów trzeba zleźć i tam są te przetwornice, to tam naprawdę, tam się idzie postawić fotel, kawa się zrobić, siedzieć i patrzeć na to, nic więcej, nie? No, a jeszcze chcę powiedzieć, tak. Elektrownia czy elektrociepłownia na Halembie, to my jeszcze nigdy chyba w tamtą stronę jeszcze nie poszli, bo to jest taka gruba, co gdzie jeszcze, bo no parą jak to się go i robimy to, co likwidują, chcemy zdążyć, bo kolejny raz powiem o tym, Andaluzja czy inne kopalnie Mysłowice, my co prawda zdążyli, Przemek nie zdążył. No, ale chcemy zrobić to, co wiemy, że za chwilę może tego nie być, a te, które wiemy, że jeszcze pójdą jakiś czas to będziemy tak systematycznie, że tak powiem, nie chcę powiedzieć, że z listy odhaczać, bo to nie o to mazi, ale bo są też wszystkie grupy, na których my byli, to nie ma tak, że my raz tam poszli, no co chwila się podjedzie, zdjęcie zrobić, zobaczyć to. Ale te działające to jeszcze wiemy, że one będą kupa lat jeszcze działać i będziemy się jakoś tam w tych najbliższych starali podjechać, oglądać no i pewnie wydaje mi się, że nawet za czasów działania starać się o jakieś zgoda, wyjście, bo kopalnia, o ile tu w piekary czy inno, jeszcze tam dużo rzeczy zostało, no to są te, które jademy odwiedzić, tam nie ma nic, ani maszyny. Teraz przykład sprzed chyba 3 dni pojechaliśmy się we dwóch. Pojechaliśmy co innego oglądać do Siemianowic, kopalnia była kiedyś Rosalia, ujęcie wody. Chcieliśmy te ujęcie wody i pomyliliśmy droga, nie wjechaliśmy na jakąś betonową i Adrian go to coś tam było, cofnęliśmy się, a to się okazało, że mimo, że my to gdzieś tam na mapie mieli, to była z Rosalii szyb, maszynownia taką podwójną też z maszynami, co były pod skosem ustawione, jeszcze budynek z rozdzielni został 6-kilowatowej, czy jakoś tam chyba 6 i niby to przypadkiem, ale nie odkryliśmy tego, bo to tam było, nie? No ale znaleźliśmy takie miejsce i do tamtego miejsca my tyle dotarli, co obejrzeć w bramach, też pogadać ochroniarzem chwila, a w tej maszynowni, w której w zasadzie nie było nic, to my byli długo, nie? Łaziliśmy po gruzach zobaczyć, bo tam była jakaś też przeróbka, cała ta sortownia, to wszystko, no tam już nie zostało nic, no ale po krokach my połazili wszędzie a nieraz też jest tak, że same dojście do takiego miejsca przez te kroki, to już jest kupa aż pasuje. Kopalnia gruba Gliwice, ona zostaje jedna z pierwszych zawartych. I z tego, co usłyszę i co udało mi się obejrzeć, ona jest bardzo fajnie została zagospodarowane ten budynek. Ja bym jeszcze tam był, na grupie Gliwicy. Nie byliście jeszcze. To znaczy... Wiem, że tam swoja siedziba od pora lat,
mniejszość niemiecka, Dom Współpracy Polsko-Niemieckiej, tam siedziba. I jak ja tam nie był osobiście, ale jak z daleka jadę, to te budynki są bardzo fajnie odremontowane. Na Sośnicy, to czy to jest Dalej. Dalej. Sośnica to jest co innego. Przed Gliwicami, ja nie wiem jak tam dojechać, tutaj jest. Szczęską drogą. No, Szczęską, ale ja jak jadę tutaj od Przyszowic, tą starą drogą na Gliwice, to elegancko widać, te budynki są bardzo fajnie zachowane. I to była jedna z pierwszych klubów, co ją zawarli. I były jeszcze pomysły, były chęci i tak dalej. I prawdopodobnie, powtarzam prawdopodobnie, bo nie wiem, ale może tam i wtedy jeszcze ten Dom Współpracy Polsko-Niemieckiej włożył jakieś pieniądze, jak kogoś podpatrzyli. Także te budynki z daleka wyglądają bardzo fajnie, są odnowione, ta cegła wypucowano. Jakbyście mieli kiedyś okazję, pamiętajcie, Gruba Gliwice. To była jedyna gruba w Gliwicach i ostatnia gruba, potem już nie było żadnej gruby. No, tych wszystkich grubów jest tyle, że by musieli chyba dziennie jeździć, żeby obejrzeć wszystkie i te stare, to już ich nie ma i to, bo jak się na mapie te Pineski oglądał, to tych Pinesków jest tyle, że nie ma miejsca wolnego, no ale to... Dobra, wyście są z zawodu historykami, czy jak to? Skąd pasja, nie? Adi jest z zawodu ogólnie, ale z wykształcenia, nie? Ale Pani tyle razy widział. Akurat piekary to jest te Otko w Głowie, na którym miałem okazję jeździć jako praktykant i robić praktykę. Więc tym bardziej boli w serduszku całe, bo na wygląda. Bo pamiętam wszystkie te budynki, wszystkie regiony przez to, że właśnie poznały cała ta kopalnia, że obleść, zobaczyli jak one wyglądały działające, wszystkie te maszyny, które tam działały. I teraz uważam, że te same miejsce, widać te taśmy, ta przeróbka, pliczka, całe te szyby, w których zjeżdżałem na dół, widać takie rozwalone i boli. W 2045 likwidują Połowice Kowosa Kludze. To mam będzie szybciej znając. Ale chcę powiedzieć jeszcze, że... No to jeszcze trochę czasu, jeszcze chwila, bo do tego czasu myślę, że zdążymy obleść te kopalnie, które są tam. Właśnie z czasem jest różnie, bo my się na Krupiński mieliśmy teoretycznie zgodę, tam był problem jakiś i Krupiński, mamy czas. Jak się okazało, czasu nie ma. Muszę się pożegnać. Więc z tym czasem to też jest różnie, nie? Wydaje się, że jest dużo czasu, a kopalnie likwidują, to będzie dużo czasu. A Krupiński go nie ma. To był moment. A jeszcze chcę powiedzieć, wracając do tego wcześniejszego, historykiem żaden z nas nie jest i właśnie tu jest też trudniej, że tak powiem, czas jakiś na to znaleźć, no bo każdy z nas robi co innego. Przemek odsyła samoloty na lotnisku, my tam jakieś roboty budowlane, więc no, jakby każdy ma swoje takie życie prywatne związane z całkiem czym innym, no a to jest tak nasza pasja, nie? To jest to, co chcemy, to jest to, co no, mnie sprawia jakby wysiłku, to nas ciągnie, bo wiadomo, jak ktoś się robi, co się chce, to wtedy efekty są lepsze. No to jest ten bajter w każdym z nas, nie? No bo każdy z nas zabajtla loto po takich właśnie rozwalonych budynkach. To były najlepsze możliwe bazy na to, żeby się kajskować, na łeb nie leciało. I po czasie właśnie ten bajtel trochę zaczął się interesować tym, co w tym miejscu było. I z tego cała ta nasze zainteresowanie, nasze hobby. Że po czasie człowiek siednął, coś przeczytał, zainteresował się tym, to rzeczywiście było fajne, może coś nagramy na ten temat. I tak zaczęło się od Rozbarku, nie? Pierwszy nasz film jest na kopalni Rozbark. Bo tak codziennie my koło niej przejeżdżali, a ty, chodź zobaczymy, wygląda na rozpadające się, chodź zobaczymy jak to wygląda w środku. No i tak, Rozbark, piekary, Mysłowice i potem huty, domki, no i tak cała ta nasza pasja się rozkręciła. A tak jeszcze a propos tego Rozbarku, to jest tak, że to było fest zniszczony, gdzie powiedziałeś, tam też za dużo nie zostało, ale byliśmy tam faktycznie, nagraliśmy film i to był na naszym przykładzie, gdzie będzie to był film, pamiątka już do nas, bo na tym przykładzie też widać, że to zostało jakby do całkiem innych celów przeznaczone, wyremontowane, tam są ścianki wspinaczkowe, restauracja, tam jest jakby nic niezwiązanego z grubami, ale jak to już cały ten etap tej rewitalizacji, tego wszystkiego, tego remontu został zakończony, to pomyśleliśmy się, że pójdziemy się tam obejrzeć i tak jak my wtedy
Na filmie to nagrali, my się sami do siebie włączyli ten film i my się szli po kolei po tym wszystkim, jak to się zmieniło, żeby zobaczyć. Nie? Co prawda tam jest komin obulony i my się niby wycofalo, ale w trakcie remontu to wie, jak to było naprawdę, to wiadomo, nie? Może zawodą, bo to było jedno takie wielkie, co kupa kasy trzeba było w remont sadzić, ale on się niby wycofalował, nie? No, tak to jest wersja oficjalna. I to jest jedna rzecz, kiedy tam nie ma tylos, a to, co my nagrali na tym filmie, co myśmy tak łazili oglądać, no to jest... No to tam ustało. No, tam jest naprawdę, bo to było tak zgnite podłogi, tak wszystko rozpadające się, że były momenty, że my się w ogóle boli, a my w ogóle nie szlikać, a teraz no, kopara, jak to się go dopada, jak się tam idzie. Nie? Grupa Rozwar to była bardzo ciekawa grupa, bo ona była na pograniczu do 1939 roku. Zaraz była granica. Zaraz była granica. Jak ja tam niekiedy jadę, to widzę, tam są takie puste obszary po tej grupy. Jak się jedzie takie parkingi, to po lewej są takie puste obszary, a dopiero dalej widać taką gęstą zabudowaną bitumię. Bo tak, to tam zaraz granica i dosłownie kilkaset metrów przed tym. To była pierwsza grupa co do... A nie było to grubo, kaj na przekopie była krata, że to byłoby przejście graniczne, że po jednej zajcie były już Niemcy, a druga Polska. No, możliwe. Na dole Rychtyk na dole było przejście graniczne, nie? Możliwe. Bo powiem Ci, jakbyś jechał tutaj od Świętochowic do Bytomia i potem po prawej stronie jest Rosberg, no, to jedziesz jest taka górka, to jeszcze była Polska i gdzieś żeś po połowie tej górki już była granica. To widać nawet po tych domach takim, to takie dwa specyficzne domy, była straż graniczna. No i potem zaraz w prawo i już był rozbieg. Także dosłownie kilkaset metrów przed granicą. Po tylko granicy, bo zawsze nas to ciekawiło, czy to faktycznie prawda, bo jak byliśmy ostatnio na Krystynie, na dachu, podobno z tamtego miejsca Hitler obserwował stronę polską i do dzisiaj się zastanawiamy. Ja obserwował na pewno, bo czy to była prawda, czy nie. No teraz... Nie wiem, na pewno nie, bo Hitler nigdy tu nie był. No właśnie, dlatego... Może inny urzędnik wysoki, Słyszeliśmy historię, ale czy to była prawda, że akurat na Krystynie stało tego właśnie, nie wiem... Hitler był najbliższy we Wrocławiu. Bo najbliższy. Dobrze usłyszeć. No to godo. Poszukaliśmy informacji, czy na prawdziwe, ale nigdy nie dotarliśmy do źródła, skąd to się pojawiło. Ale był na przykład Józef Goebbels, bo tu Lewica był Józef Goebbels. I to było wtedy wielkie święto, pół Śląska tam jechało go obejrzeć i posłuchać, co on miał do powiedzenia. A to jeszcze przed wojną oczywiście. To widzi pan, to miło się dowiedzieć. No, Józef Goebbels. Goebbels miał dużo gorzej. Się musieli skontaktować z historykami. Tu jest tyle historyków, więc znają te tereny na pamięć. To są miejsca, zamki z 1300 roku. To jest najstarszy na Śląsku zamek, ale o tym mało kto wie. Tak, pałace to też jest takie drugie miejsce, które uwielbiałem. Właśnie stare pałace na całym Śląsku. No właśnie tu są prawie zniszczone i tylko zwiedzać. Józef, pomysł kolegom, panom o szpitalu do psychicznie chorych, Gliwica. Jak się jedzie od Gliwic, to widać ślady po pociskach. Do dzisiaj są bardzo widoczne. A tam to dziecko wiedzą. Ale wiesz, może nie wiedzą, może im to powiedzieć, że szpital do umysłowo chorych był najważniejszym punktem obrony w tej załogi niemieckiej, co się broniła przed Armią Czerwoną, co odchodziła z Gliwic. Przecież taki mocno postrzelony. Tu się najdłużej 100 metrów od nas bronili Niemcy przed ruskimi. I Polaki przed Niemcami też. Strzelce bytomscy, nie? No ale to tu też akurat 100 metrów od nas. na Wiśniowcu. No to fajnie posłuchać. A w Raciborzu żeście byli? Na BEMA w tym szpitalu? No to takie I w dzień, i w nocy. Tam jest taki hasiok, że... W lesie Hajmiszków, niedaleko Hajmiszków jest zabytki klasy. Tego nawet nie wiedzą historycy. Ale ten Racibórz to jest tragedia. No. Ja wtedy, że byłem jak 25 lat na karku, ja takiego byłem zbrodu nie czuł. Tam, bo tam bezdomni mieszkają w Forgonie. W Raciborzu w tym szpitalu. To jest Rychtyk to jest tragedia, nie? Teraz tam jest pół zrobione, a pół jest ustawione, nie? I tam jest fajne, bo patrzy się z tych nowych, wyremontowanych budynków, te okna, kaj po prostu jest wszystko opuszczone i to jest taki widok. Ciekawe, to jeszcze słodnika się włazi, nie? Drzwi są... I ciekawe, co ci pacjenci wieczorem myślą, kaj leżą na tej nowej części i patrzą przez okno na tą starą część, kaj do ich zaglądu, nie? A tam naprawdę, no szkoda, bo budynek po ponadstolotni, aż ale tam była kaplica kiedyś, to jeszcze, że widziałem fotki, kaj były te ławki z tej kaplicy. Teraz to jest... A że był... Kibel.
Nie, no nie wiem co tam jest, ale te ławki były przez okno wyciepane. Teraz tam jest totalny haszyk i kibel. No, to jest... Ale zostało prosektorium, został ten stół sekcyjny, bo to jest betonu, tego się nie da ani sprzedać, ani zepsuć, ani nic, więc to jest jedna rzecz. Ale i tak wokół tego to jest tak naniesione hasio, że aż się... Jako ciekawostka to powiem tyle, że w Wielkanoc 1945 roku Racibórz został totalnie spolony. Spolony, został cały dokładnie został spolony, bo przecież ileś tam dni się polił, za wyjątkiem aresztu. Areszt się odbył. Nie został ruszony. A tak cały Racibórz został spolony. Już po zdobyciu celowo został podpalony i był celowo niszczony. Miał wielkiego pecha. Racibórz to było tylko miasto na Górnym Śląsku, które miało wielkiego pecha. Wielkiego pecha. Co, ja bym chciał podziękować wszystkim, żeście tu przybyli. W imieniu Durś, synku podziękować, że przyjechali z Gorzowa. I z Bytomia. Przyjdźcie zaś. Pokorzony. No, myślę, że tyle tego wszystkiego robimy cały czas, że temat idzie rozwijać i gadać z tematem, więc może... Rymera się zwiedzili pewnie dokładnie. No dziękujemy.